Aristanis, una 'esta minore po sa Sartìllia. An a fàghere ebbia sa bestimenta e sa benedissione de su Componidori. Su carrasegare de su duamiza e bintunu in Oristanis at a èssere ammentadu po meda tempus. Non si podet fàghere po more de s'emergèntzia sanitària. Totu cussa zente chi onzi annu benit po bìere sa Sartìllia e po bìere s'essida de su Componidori at a dèpere aguantare po lu bìere a su duamiza e bintiduos. An a fàghere sa bestimenta de su Componidori in s'Arcivescovadu e an a pòdere intrare a bìere petzi pagas pessones. A pustis an a fàghere sa benedissione in sa Cùria. L'an detzisu in sa prefetura de Aristanis a pustis de un'atòbiu de su Comitadu Provintziale po s'òrdine e sa seguresa de sa zente. An a serrare totu su bighinadu acanta a s'Arcivescovadu. No an a pòdere colare sas pessones a pede e mancu sas màchinas. Dae sa Comuna de Oristani aen ischire chi dae chenàpara bintinoe de ghennarzu, bintzas a s'ùrtima die de su carrasegare, non si podent tènnere ampullas e non si podent bufare cosas alcòlicas in totu sa zona in ue aen sa bestimenta e sa benedissione de su Componidori.